कारण एक तर पक्षीय पातळीचेर ही इलेक्शनां ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्लीं आसा गेले फावटी. ती आतां मुखार सुद्दां इन फ्युचर पक्षीय पातळीचेरूच आसपाक जाय आनी त्या पक्षीय पातळीचेरूच ती लडयली गेली वचपाक. जवळ जवळ 14 निवडणूक आयल्या. स स तुजे वटेन न्हय, 6 आमचे सावथाक आनी नॉर्था आयले. हय, जवळ जवळ 14 उमेदवार फाटले फावटी आमचे निवडून आयले. आमी ट्राय करता प्रत्येक कडेन दवरपाचें. थोडे आमकां सालसे, तिसवाडी थोडो त्रास जातलो, पूण तरी आसतना आमचो टार्गेट आसा आमचे कमीत कमी 20 जाण तरी ह्या फावटी. And I personally bring to the notice of honourable CM, please, the work which is going on under Water Resource Department, which is supposed to be pumped near Ganje Usgaon, 100 MLD from Sange, has to be completed before April. Then only you will get the water. And as per my knowledge, it is very difficult to complete this particular work from Ganje to pumping of water, 100 MLD water from Sange to Ganje River and then bring it to the Opa River, Khandepar River. It is not possible before this monsoon. And